kwena mbalizi nana kuli ndani jeni yansa waononga jilisango nditi beksi wakuba muzibita mupempero lao anenapo za Dr. Saulos Klaus Chilima ndiye mundilole pa nthawi ino monga takhalira tikupangira chiyambireni cha pa 10 June kufika tsiku la lero tikamamba misonkhano yathu ifa UTM timapanga observe 1 minute of silence chifukwa chake timakhala tikupemphera kwa Mulungu kuti ause mizimu ya abale athu amene analisiya kumthungwa pa 10 June amene mafunso amene tili nawo mayankho ake tiyambe kuwapeza kuyambira pa 16 September pano tikasintha boma. Ndimo kupemphana President mutitsogolere kuti tipange observe 1 minute of silence tikumbukire abale athu awa Mai Patricia Shani Udzimbiri, Bambo Kingston Lapugeni, Bambo Dan Kanyemba, Bambo Lucas Kapeni, Bambo Chisomo Chimaneni, Colonel Owen Sambalopa, Major Florence Selemani, Major Wallace Irene Komanso, Dr. Saulos Klaus Chilima, amene ali father and founder wa chipani chathu cha UTM. A President tisogolereni kuti tipange observe 1 minute of silence imeneyi. Amalawi onse kulikonse kumene muli makomo mwanu mukuzogwira pa mtima kutithandiza kupemphera kwa Mulungu kuti kusintha kumene tikufuna ife tonse kukachitika pa 16 September pano oyipayo azadziwike. A President tisogolereni. Sio kugambirira President athu. A President athu Dr. Daiso Kabambe nda First Lady athu Madam Bridget Kabambe ndakulandirani kale koma mundirole mwammangu ndingotchulapo ena akuluakulu amene ali nanu tsiku la lero kutsogolo kuno pafupi pa inu pali a Secretary General athu olemekezeka Williet Kalonga, tilinso ndi advisor anu olemekezeka akweni Dr. Patricia Kaliati, pompano tili ndi Right Honorable a President athu, a Vice President athu pipani akuno Southern Region Richard Makondi, tilinso pompano nda Director Amai, a National Director of Women Amai Mandambwe, National Director wa Youth alipompano Frederick Penjani Kaluwa, tilinso ndi National Publicity Secretary athu olemekezeka Bambo Felix Njawaha, tilinso ndi Director wa Finance olemekezeka Amayang'ana. Ena mwayiwa amene tili nawo pamalo pano tili ma regional governors ama regional atatu tili nawo pompano nonse landirani maulemu anu. Panthawi ino a President mundilole mwansanga ndapempha regional governor akulandireni kuti tikachoka pamenepo msonkhano wathu unowo winofuta inu nthawi yokuti tipange mbali pamalo pano. A regional governor alandireni na President tiyambepo msonkhano ziko. Jibakera mwamba UTM Sokolo latu lachiwiri limene likubwera ali Dr. Daliso Kabambe ya itayankhani. Lachiwiri limene likubwera ali Dr. Daliso Kabambe Tiziti chongi goma. Lachiwiri limene likubwera Dr. Daliso Kabambe lachiwiri limene likubwera Dr. Daliso Kabambe chongi
lachiwiri wiki ya mawa mukhala president wa dziko lonse la Malawi. Takula ndani mwaka olemekezeka Madamu First Lady athu amene tisafune kumwamba kwapomeleza kuti inuwe ndi amene mungathandizire a president athu kuyamba wiki ya mawa landilani ulemu wanu. Olemekezeka Secretary General athu Bwana Kalonga lero muli kotsutsa koma kuyamba wiki ya mawa mukhala kuchipani cholamula mulandire ulemu wanu. Advisor Mai Patricia Kariati Doctor unaendelea kuti mulandire ulemu wanu. Amayi wose amene ali apawa mkulu wa amayi woyimirira amayi anayeneka kuti alandire ulemu wawo. Mwapaderadera ulemu upite kwa olemekezeka Nyamata mwana wa muzi Richard Makondi amene so ali vice president wa chigawo chino chakumwera ulemu wanu. Olemekezeka apabulize athu Bwana Njawala nditu mwapaderadera landilani ulemu wanu. Olemekezeka Nyamata watu wachikalade landilani ulemu wanu. Olemekezeka akapen director athu landilani ulemu wanu. Olemekezeka director of operation Bwana Msusa mulandile ulemu wanu. Makamaka a president Mundilole liperekeso ulemu kwa maricho na Anzanga kutoka ku East mulandile ulemu komaso kusapitwa landilani ulemu abuso mwabibendelera landilani ulemu komaso pasa la toko mwinyage wapano siti mikata pamoja ni mapasa landilani ulemu wanu. Matisi gavana ose komaso mashado MP amene tili nao munomo mplantaya makamaka Bwana President Mundilole mundikulukira mashado MP amene muli apa tango imirani kuti bwana akuoneni kuti wiki ya mawa taimirani nonse taimirani. Yes mashado takweza ni mikono mashado takweza ni mikono manjamao makasa wa taimirani makasa wa wose makasa wa mo ya abula kudaliseni nziko mkwambili kwa jantha. Olemekezeka ndimati a president ndikulandireni pano panjamba anthu amene mwatipeza pano mwapeza pano anthu amenewa ndi amene alipo komanso ndi amene akufunira chipani cha UTM zabwino. Anthu amene wasanatengadwa matiraki angoyenda okha kubwera kuzasilimizira kuti wiki ya mawa lachiwiri akukulosa ngoma bana. Ndikulangula mawu awa anthu ena onse amene akhala akubwera pano amanyamula anthu kuchokera ku Nsanje, kuchitipa, kurumpi, kunkatabe, kumulanje komano awa ndiyapo mpano mpulantaya. Pofuna kuyesera zida osamatenga anthu akutali koma kumatenga anthu amomo muone kuti kodi zida zanu nzotani. Plantaya yokha iyo ndilimbi yokha planta site ndimene tango chateni takuteni abana kuti yo azidikire kuti munomo muli sapoti. Omerani manja pamalizira bana ndimati Mundilole ndilamphule mawu awa inuyo tu bana ndi president wochita kuita dino ndikusanjidwa kuchokera pamaso pa Mulungu. Mwamvakala mmene ananena abusa, mwamvakala mmene ananena Bwana Fesi kuti tisadapanga china chilichonse tiyambe takumbukira mzimu wa malemu kusonyeza kuti inu ndi woyitadidwa mmene iwo aja akadadusa
kulamula dziko lino la Malawi. Ndikulamula mawu azipachani. 1. UTM ndi chipani cha nyuwani muno Malawi. Pamene chipani china chimene chakati kulamula adalamula, tidaona, adapanga zawo, adatuluka. Sizingateka swa Malawi kuti tialole kuti alowe salamule. 2. Amene akulamula lerowa, amene zinthu zakanika, sizikuyenda, afune asafune, samu imene ili kwa iwo ndiyochosera. Pamalizira president, ifeyo kuti mukhulupirire tikuona kuchedwa siku la chiwiri. Pamene popeza siku la chiwiri likupana ndi pamene malizati muzizamva chifukwa masomphenya achipani cha UTM agona mwa inuyo olemekezeka. Pata kuti agona mwa inuyo ndimati ndikutsikimizireni pano pa Njamba, langulani, masukani, perekani mfuna china chilichonse mo masuka takulandeni manja awiri ulemu wanu bano. Siku mwabili Bambo Amos Piri, original governor kuno siku mwabili. Munga manena Bambo Piri, Mungu asikilizira president amati churuke ngwanjuchi yako ndiyo yakuluma. Anthu ali apa watu ni mafuta ama president. Ndiye kuti anthu amene waziwe kuti president athu kuti Dalisho Kabambe ndi ndani, mundirole ine 1 minute ndikupangire introduce, kenako ndayitana a Felix Njawala, a National Publicity Secretary wathu, kuti anene kuti tikamanena kuti Dr. Dalisho Kabambe pa 16 September pano akuyamba kulamula dziko lino la Malawi, zifukwa zake ndi zotani. Mukuwaona apawa ndi Dr. Dalisho Kabambe ali ndi zaka 51 zakubadwa. Ndi udokotala wa Dr. Dalisho Kabambe ndi wokonza zachuma ndi chitukuko. Dziko la Malawi pakali pano lili ndi vuto limodzi, vuto la zachuma. Nonse amene mwayima uku mutati mugwire mthumba mwanumo muona kuti maluzi ndi patimenya ndikulama. Nonse amene mwayima kutsogoloko ngakhale azathu amene mukuonera pa television mukatsegula m'manyumba mwanumo muona kuti ndiwo zikuchepa, mchere palibe, mavuto athu ndi azachuma. Dr. Dalisho Kabambe iwo ukadaulo wawo ndi wokonza zachuma cha dziko. Chuma chikaonongeka titane Dr. Dalisho Kabambe. Iwowa akupita ku mpikisano ndi mapresident ena awiri, Dr. Lazarus Makape Chakwera nawo ndi dokotala ndithu, koma udokotala wa iwowo ndi wazaulaliki. Ngati matchalichi achepa ku Malawi kuno, ngati kupemphera kukutivuta ku Malawi kuno, ngati kuchosa ziwanda kukuvuta ku Malawi kuno, ngati mvula isakubwera ku Malawi kuno, Dr. Lazarus Makape Chakwera abwera atipempherere. Vuto tini nalo ku Malawi kuno pakali pano ndi vuto la zachuma. Tikayang'ana mbali inayi kuli Profesa Arthur Peter Mutharika, mkoko wathu azaka 85 zakubadwa. Iwowa ndi profesa, uprofesa wawo ndwa zamalamulo. Amatiro wetu pano tili ntawuni tikozo kumanena mchizungu wetu. Professor Arthur Peter Mutharika is a professor of law. He is a professor because he goes into a lecture room and lectures others on law-related issues. Vuto lathu ku Malawi kuno silaza malamulo ya makoti ya midima mukapita lolemba mukapeza anthu tikupempha pero tili gulu manja apa, koti ya mblanta yati madzaza almost tsiku ndi tsiku. Mavuto athu silaza malamulo ayi, mavuto athu ndi azachuma. Pokasankha 16 September pano tikakalowa mu voting box muti tikagwire mthumba mwathu kuti tikakumbukire kuti munthu ulendili ni mmaluzi amene angakonze zachuma ku Malawi kuno ndi Dr. Dalisho Kabambe. Ndinati ndingoyamba choncho, ndinati kuyamba kwake tingoyamba choncho ngati introduction, koma mundilole pa nthawi ino ndayitana a Felix Njawala kuti akulongosoleni mwatsatanitsatani kuti kodi Dr. Dalisho Kabambe apanganji ndipo zoyenereza zimene ali nazo ndi zotani. Akatha iwowa ndizakuyitanirani akweni Dr. Patricia Kaliati
amene ali advisor president kuti akuwuzeni mmene azikapangira advisor president. Koma pa nthawi ino mutilole ndayitani national publicity secretary athu olemekezeka a Felix Jawa nthawi yano dziko. Chipagera mwamba, chipagera mwamba, chipagera mwamba, chipagera mwamba. UTM, UTM, sokolo latu, sokolo latu, sokolo latu. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Takonzeka ukavota lachiwiri numbwera leti. Takonzeka ukachosa MCP lachiwiri numbwera leti. Takonzeka ukachosa chakwera lachiwiri numbwera leti. Ziko mukambi a president choyamba mlandire ulemwani. A president amene mukukhala state president lachiwiri limene likubwera. Komanso my Bridget Kabambe amene mukukhala first lady lachiwiri likubwera. Ife a president chifukwa cha nthawi maulemu akhale m'malo mwake azukulu anzanga onse amene muli pano. Tayenda Malawi ino, tapita malo ena aliwonse kumene kuli anthu. A president athu ayankhula ndi anthu madera onse. Ndikufuna ndikutsimikizireni abale anga muli apa, lachiwiri anthu azidzimuka ndi mali zathu amene atatuluke. Zipani Malawi muno zilipo zambiri a president. Chimene amachita nchonena kuti akamapanga msonkhano amatuta anthu cholinga kuti anthu aziona kuti chipanicho chili ndi anthu ambiri. Amayankhula anthu omwewo kudedza, amakayankhulanso omwewo kumzimba, ndi amakayankhulanso kunsanje anthu ake omwewo. Ife UTM timayankhula ndi anthu akunsanje komweko, timapita kumwanza kukayankhula ndi anthu akumwanza, ndiye timapitanso kuchilazulu kukayankhula ndi anthu akuchilazulu. Tabwera ku Blantyre tikuzayankhula ndinu anthu akuno ku Blantyre. A president lachiwiri anthu azizimuka mmene chisankho ichi chitayendere. Malemu Dr. Saulos Chilima anali president wathu. Anthu ena dzina limeneli tikamalitchula mitima yawo imakwera mmwamba. Amayankhula mawu akunena kuti kodi inu mudzingolirabe mpaka kalekale. Ndiye ine ndimafunsa mafunso, ndi chifukwa chani John Chilembwe amaliridwabe mpaka lero? Ndi chifukwa chani akamuzubanda amakumbukirabe mpaka lero? Ife tikalira Chilima ndiye talakwitsa. Kodi inu mmene anafera Chilima ndani Malawi samamva chisoni? Kuchikangawa kunachitika zoopsa zimene Malawi aliyense akufuna mayankho. Ndiye akufuna imfa imeneyo ife tiyiwale. Ndiye tinene pano imfa imeneyo silidzayiwala. Ndipo kuti adziwe kuti imfa imeneyi ndiyopweteka. Anthu ambiri pamene akukavota lachiwiri, wina kaya akufuna kaya sakufuna, akakalola movota nkhope ya Chilima ija ikabwera, akakangoona logo, akakangoona symbol ya UTM. Nkhope imeneyi ija ikapangitsa anthu ambiri kuvotera UTM chifukwa akufuna atadziwa chimene chinachitika. Tikamalira zimenezi ena amaona ngati tikunama. Ikirani lachiwiri mudzakomoka chifukwa zimenezo zitani kodi zichitika. A president ndi mfundo ina yachiwiri imene ndimafuna kukamba. Anthu ena akumafuna kupotoza anthu maganizo, akumatulutsa masave osiyanasiyana akuti awa akutsogola, awa akutsogola, awa akutsogola. Masave folo akukamba zokuti akutsogola anthu osiyanasiyana okwana folo. Zimenezo mudziwe nokuti zikuonetseratu kuti zimenezi nzongopanga kufuna kusokonezana Malawi. Ena akumanena kuti zipani zawo ndi zikuluzikulu, kufuna mudziwe lero a Malawi. Chaka cha 2019 zipani zonse za Malawi muno palibe chipani chimene chinapeza mavoto ofika 2 million. Ndi zipani zitatu zimene zinapeza mavoto opitirira 1 million. Tisanaonjezere mavoto ya TPEX. UTM inapeza 1.1 million. MCP inapeza 1.6 million. DPP inapeza 1.6 million chaku. Kusoneza kuti zipani zitatuzi ndizofana na mphamvu. Ne wina sakunamizeni kuti chipani ichi chachikulu kapena ichi chachikulu.
zabwino zabwinozo sangazipeze kwina kulikonse koma ku UTM. Mukamaka vota lachiwiri abale anga amene mukutionera komanso ife tili pano, Dr. Daliso Kabambe ndikufuna ndikuuze si munthu wamba. Dr. Daliso Kabambe si munthu wamba. Akabambe agwira ntchito mboma la Malawi zaka 25, agwira maunduna osiyanasiyana ndi mapresident osiyanasiyana, agwira ndi Abakiri Mulusi, agwira ndi Malemu Apingo Mutharika mzimu wawo use mutendere, anagwira ndi Joyce Banda komanso anagwira ndi Profesa Arthur Peter Mutharika atatu. Ndikufuna ndikuuzeni nthawi yonse imene agwira ntchito, president aliyense amene agwira naye ntchito, amene ali moyo akhoza kukutsimikizirani kuti Akabambe ndi ndani. Abakiri Mulusi mdziko muno muli njala, adafuna kuti njala ithe, anatenga Akabambe ndi anzawo, tagwira ntchito tapeza ni njira zoti njala ithe mdziko muno. Ndi pamene eno amakayambisa program ija yochedwa startup, katswiri wake awa Dr. Kabambe ali apa. Abakiri anachoka, kunabwera Apingo Mutharika, Chisulo Janjanji, Mchesa njala, ena nkanena kuti Mose walero. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni abale anga, Dr. Kabambe anali budget director. Budget director ntchito yake aone kuti boma likupeza ndalama zingati, zikuperewera ndi zingati, kodi tizipeza kuti. Ndiye ntchito ya budget director aonenso kuti kodi zoyenera kuperekako ndalama ndi ziti, nanga zosayenera kuyikako ndalama ndi ziti. Nthawi imeneyi Akabambe chidwi chachikulu kwambiri chinali kuyika ndalama zambiri ku misewu, kuyika ndalama zambiri ku maphunziro, kuyika ndalama zambiri ku zaulimi. Chifukwa chake nthawi ya Apingo Mutharika imati tisanadzale chimanga, Amalawi mdziko muno amakhala agula kale fertilizer uja wa subsidy, amakadzala chimanga fertilizer atagula kale. Zimatheka bwanji? Amayika ndalama nthawi yache, amayika ndalama zokwanira. Lero president kufuna ndikuuzeni startup kapena AIP fertilizer wa chaka chatha boma ili lilipoli anthu agula chaka chino, ena mpaka lero sadagulebe iya. Fertilizer wa chaka chatha ena adzatira chimanga cha chaka chamawa. Zimenezo zikuonetsera ukatswiri umene munali nawo. Mwatsoka 2012 Apingo adatisiya, kunabwera Mai Joyce Banda, anafunanso apeze munthu athane ndi vuto la uchembere. Anthu ambiri, amayi ambiri amamwalira asanabereke kapena akabereka. Ndi pamene amakatenga Akabambe wapatsa ntchito imene, anayigwira ntchito imene mmene chimatha chaka chimodzi imfa za amayi auchembere mdziko muno zinali zitatsika kwambiri. Maiko ena amabwera kuno kudzaphunzira ndondomeko zimene dziko la Malawi latsatira. Katswiri wake Dr. Kabambe ali apa. Joyce Banda atachoka, kunabwera tsopano Profesa Arthur Peter Mutharika. Profesa atatenga dziko 2014, anaendesa 2014, 2015, 2016. Itafika 2016 mdziko muno ndalama zakunja zinayamba kusowa. Dola inachoka pa 432 kwacha kufika pa 750 mudzaka ziwiri. Ndi pamene Profesa anafuna kuti apeze munthu aone kuti apeza njira zotani kuti chuma chikhazikike, chuma chiyende bwino, ndalama zakunja zipezeke. Ndi pamene atati amakatenga Dr. Kabambe kuwapatsa udindo wa ugavana wa Reserve Bank 2017. Kuti mudziwe kuti Akabambe ndi katswiri kungobwera iwowo 2017 pasanathe miyezi itatu ndalama zakunja mdziko muno zinapezeka mpaka na zimadutsa miyezi 6, amati import cover, 6 months import cover. Akabambe ali apa within 3 months. Mizere ya mafuta 2017 inatha, kungota mizere ya mafuta 2017 mpaka 2020 kunalibenso mizere, yayamba kuoneka 6 months atachoka Akabambe ngati governor wa Reserve Bank. Mitengo ya katundu chifukwa choti Akabambe anayika mapolisi abwino ku Reserve Bank, ndalama yathu yakwacha simagwa, anayipeza ili
pa 750 kwacha ku dola 2017 inakhala pomwepo mpaka na 2020 ndalama yosasintha ili pa 750 kwacha. Zimenezo ndi zimene zinapangitsa kuti katundu asakwere mtengo. Zira analipeza lili pa 50 kwacha 2017, 2020 analisiyaso lili pa chani kodi pa 50 kwacha. Nima anampeza ali pa 50 kwacha 2017, anamusiya 2020 ali pa chani pa 50 kwacha. Federeza anampeza 18,000 kwacha 2017, anamusiya 18,000 kwacha 2020. Palibe zimene zimakwera mtengo. Ndiye nakakuza ni kuti katundu sanga tsike mtengo. Mwauze kuti akabambe ali gavana wa Reserve Bank, mafuta nziko muno adatsika mtengo. Anapeza petulo ali pa 739 kwacha. Koma chifukwa kuti ndalama yathu inachita stabilize. Chaka cha 2020 kumayambiriro petulo anatsika kuchoka pa 739 kwacha kufika pa 696 kwacha. Zimene ndikunenazi mukawerenge ngakhale mma newspaper zilipo. Katswiri wake ndani Dr. Kabambe ali hapa. Nimafuna kunena zimenezi kuti pamene mukukavota Amalawi kulikonse kumene muli, tisakapotere chizolowezi, tisakapotere mtundu wa chipani chathu, tisakapotere zigawo, tikapotere munthu amene angakonze chuma cha dziko lino. Abakiri Muluzi ataona kuti chuma chaonongeka chikufunika okonza, anasiya onse amchipani mwawo, anakatenga Apingu Mutharika chifukwa Apingu anali katswiri wa zachuma, Apingu anakhalapo wachiwiri wa gavana wa Reserve Bank. Dr. Kabambe ndi katswiri wa zachuma, anakhalapo gavana wa Reserve Bank. Apingu atatenga dziko, chuma cha dziko lino chinayenda bwino, anthu njala mdziko muno inatani kodi inatha chifukwa choti anali katswiri, anaphunzira za chitukuko ndi zachuma. Akabambenso anaphunzira za chitukuko ndi zachuma. Ndi chifukwa chake lero ndikukuzana abale anga muli apa, musadere nkhawa. Amalawi kulikonse kumene ali akudziwa kuti dziko lino chimene chaonongeka ndi chuma cha dziko lino. Amene angakonze ndi Dr. Kabambe ali apapawo, ali nazo zifukwa zonse zoyenerera kuti akasankhe Dr. Daliso Kabambe. Mafuna ndikufunireni zabwino zonse pamene tikukavota lachiwiri. Tiyeni tikalingalire za chuma cha dziko lino, tikalingalire Malawi amene tikumufuna, amene angabwere ndi Dr. Daliso Kabambe komanso UTM. Ndi mawu amenewa ndimafuna ndikuthokozeni kwambiri. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo kwambiri National Publicity Secretary athu President athu Mundilore kwabwera azibadanga kuchoka kundirande ukonde ndingo alandira pang'ono azibadanga kundirande ndikati 111 Kabambe ndi 1 Kabambe ndi 1 ipeperere takulandirana nyamata kundirandira kulandirani zikomo kwambiri abalanga abetserani mawa isana mumeme balewanga Frederick Kalua uraya kulenda nyamata ngofikawa ura akazikise bada ngotiswa mverenso ngalo ndirore kubere mawa zikomo kwambiri ndirande zikomo kwambiri ndiksi zikomo abalanga nosamene kuli pano abalanga nosamene kuli pano mveserei sabato ikapweteka saizi 5 timakakula saizi 6 sio saizi 6 ikapweteka timaendelea kukakula saizi 7 sio chifukwa jana Malawi akuganiza moperewera nkomati saizi 5 yapweteka tibwerere ku saizi 4 kodi ngati saizi 4 idapweteka chomene mukuganizira chokuti tachoka ku 5 tibwerere ku 4 ndi chani nthawi yopanga zinthu zanyowani yafika. Fredo ayankhula chinyamatawo alimbikise kuti amvetsere msonkhano nthawi yako Fredo. Osaopa, osafoka, osaopa, osafoka. Nilikuwa
kulandirani. Excellence ulemwano first lady atu yambira ba 17 September bano ulemwano mukola tsokolere nonse tapemphera kuti malingana ndi nthawi maulemu onse aperekedwa kale. Your Excellency ifeyo ndadachinyamata kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa itafika 10 June tidalosoka mtima kwambiri anthu ambiri ankanoti UTM chipani chathu koma mwachisomo cha Mulungu tinapeza mtsogoleri. Netimveserane kwambiri inu muli ugwini tonse tinali limodzi 10 June sichoncho mene ankatinena tonse tinalipo sichoncho chipani chathu tonse tinalipo kusemene tinapita ku convention maka sondaji Nyamata amene akutonera mwina through pa TV UTM tinapita ku convention sitinakasankhe mtsogoleri kuona kuti kumuzi kwawo ndi kuti sitinaone kuti kayama pemphera chali chichanji sitinaone kuti kandu antali kandu amfupi kandu onenepa kandu onda tinaona kuti kodi dzikoli chikuchitika ndi chani mavuto ndi chani anyamata chikufunika ndi chani. Kusankha mtsogoleri tinakasankha munthu amene tikuona kuti akhoza kukonza dziko lathu. Tilitonse anyamata mulipo, azimayi mulipo, leno kutoka pa 10 June kuzafika lero tukutseka kampeni sichoncho. Misonkhano tumanya kutuma vota kangati pamozi timadikira zaka zingati 5 ndi mpaipulo anatenga Yesu anapita naye pamaso pa Pilato sichoncho. Story itonse tikuiziwa anauza sankha Yesu kapena nda Baraba. Anthu anasankha ndani pa 16 September tili ndi choice osaopa osafoka Nyamata wina aliyese from Nsanje to Chitipa pa 16 September tili ndi choice. Komano ifeyo ngati UTM tikusamba mmanja tikuvana reti tikutani tikusamba mmanja tikavota moponyesa tidikira zaka zikati 5 Ndepa mtanda pacha pa Gologota anapita atu azimayi angati kaya azimayi ladala awiri atatu ukumbukireti akulira anauza kuti chani kwanga kwatha muzilire chani mukha. Nyamata wina aliyese kutoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa kuveserani. Nyamata wina aliyese kutoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa azimayi so ndikupemphani from Nsanje mpaka ku Chitipa pa 16 September ifaite mudasamba mmanja wani koma ngati muzapitirire kulira kuti mwaponyesa muzilire chani mukha. Your Excellency Mawawa youth from Nsanje to Chitipa tikupasani support tikuvoterani takukhulupirirani kuti dziko ili mutinosa pamene tilipa kupita pa point yoti at least anyamata tizitha kuphupa. Ziko mukwambiri Your Excellency. Ziko mukwambiri Fredo, ziko mukwambiri Tareto watu Pamoja na President Musa Tandali Mundilole ngaitane apweni tuchapatisha kaliati advisor wanu kuti amalawi aone kuti advice inazi na mandina President maflagi
UTM and the president to be come Tuesday next week. Your Excellency the First Lady, come Tuesday next week. You are our mother of the Republic. Secretary General Vice President South, Director Mai, Chana Wanyamada, Public Secretary, Commercial Director of Operations, Machado Anzanga, no, Samana Mulibano, Regional Governor, Ose Makolo Atu, Batisi Governor, Ose Makolo Atu, money knows, money knows, money knows, money knows, and your mother Ose, money knows. Choyamba Ineo Mulungu Mudilole Ndinana Nzimu wa Malemu Dr. South Silima. Pamene timasegera 2020 munali nafe bompala. Tinasegera nanu limodzi. Timayembekezera kuti siku la lero tikhala nanu limodzi. Koma ena mayembekezera kuti akatana nanu atanaso ndi chipani cha UTM. Koma inu Mulungu munakonda chipani cha UTM lero tilipo mpaka na siku la lero. Ndipemphero ndipembedzero lathu kuti Dr. South Silima mukakhale nafe chipinda lija siku la chiwiri limene likubwera. Inu founder watu wa chipani cha UTM kukuita na mzimu wanu ukaendeenda dziko lonse la Malawi kuti chimene munafuna kuyambisa chipani cha UTM kuti mioyo ya Malawi isinthe, achinyamata akhala uzidali apaiwoka, azimayi akhala uzidali apaiwoka, amalawi ikhala uzidali apaife tonse. Ndipati ukupemphani mukagwira nsanja la ng'ono wanu Dr. Dalifa Kabambe mukaende nawo chipinda muja ndi Malawi wonse mukatuluke nawo chipinda muja mukakhazike pampando chimene mumafuna Dr. South Silima kuti chikatheke ndipo chikachitike. Inu founder watu Dr. South Silima mzimu wanu ukakhale nafe pena paliponse mukachite nawo amene oyipayo amene sanafune kuti ntchito yanu ikapezeke. Koma Mulungu wafuna kuchera kuchite mamafuna kuti ikapezeke. Yosefu watu analeta loto inamnalitenga ngatiyakanisa sisawakalika ama yesapada ndeke Silima watu analeta loto inamnalitenga ngatiyakanisa sisawakalika ama yesapada ndeke Amona gada di marusa, amona gada tada nafe, amona gada di finisha. Musiye mumakina hii, amona gada di marusa, amona gada tada nafe, amona gada di finisha. Musiye mumakina hii.
president yakukomera ninuyo kuti mwamwika Daliso Kabambe kuti akhale mmalo mwatota South Chilima zimene timafuna ife zikwanisidwe pa tsiku lachiwiri. Satana chilengani imene timafuna bwana tiona kuti anyamata apeze ntchito Malawi akhale ozidalira pa yekha zaka 61 zozilamulira lelolo Amalawi ambiri angosamba opanda sopo ngakhale ntawuni muno anthu angoziviyika ngati ubatizo ngakhale ntawuni muno angogona opanda chakudya ngakhale ntawuni muno anthu akukhalira mawo kusowa ndalama komanso kuthawa manyumba mwawo kuthawa zolengezalengeza ngakhalenso ntawuni muno anthu akusowa chokuti alowera kuti nyumba zimene akugona Malawi zaka 61 zozilamulira nzomvetsa chisoni. We are expecting your leadership, Your Excellency, come 16 September to govern this nation, to bail out the Malawians for the problems which they are having. Ndipo ndipempero ndipembeza walatu kuti ndi pamene mukubwera pa 16 September pano ma business ayambe kuyenda bwino, chuma chipezeke m'matumba mwa Malawi, komanso Malawi achepese kuzimangirira chifukwa chosowa school fees yokalipirira nawo, komanso Malawi muno achinyamata ifa yozimangirira chifukwa chosowa mavuto azachuma achepe Malawi muno chifukwa cha ino president. And it is our prayer Amalawi tinene mawa timakhala kumamva chisoni kwambiri kuti achinyamata komanso azimayi komanso azibambo mwina timakhala kuti malamulo a dziko la Malawi tili kuwadziwa. Ndifuna lelolo ndiyankhule ndi inu Amalawi, lelolo ndikukambirani Amalawi malamulo a dziko la Malawi. President amakhala zaka 10, president amakhala zaka 10, temu yoyamba zaka 5 kumabwera chisanga, temu yachiwiri zaka zingati 5 pamodzi zaka zingati 10. Ndiye zitengera kuti mmene Dr. Daliso Kabambe anagwirira ntchito ndi malemu Dr. Bingu Mutharika adagwira ntchito yabwino, anabwera kunena kuti ntchito zamajanga zindichite chadi Malawi muno 2020 Malawi tonse plus abibingo wonse tinapita kunsewu kayenda kuti zinthu sizimayenda bwino ndipo chisankho sizinayende bwino 2019 tili modzi mavuto amene ajatha Amalawi mwayiwala. Ndiponso pa 2020 tinapangana pangano ena amati ine ndakula ndikhala zaka 5 zokha UTM ndi wachinyamata zaka 51 ngati za Dr. Daliso Kabambe atenge temu ina yomalizirayi, ndipo mipingo anachitira umboni, zipani zonse zinachitira umboni. Lelolo Mulungu meti masayinirana Mulungu analipo, and we ask you the Almighty God, fulfill the promise which we made, fulfill the promise which we made, we fulfill the promise which we made. Tinapanga kukamuzu institute for the youth, tinasayinirana panali pabwala Mulungu simunaliso chipinda mukhamukana khamu chipinda Mulungu makhalapo nthawi zonse ndi pamalo pena paliponse pobisika inu maonekera pomwepo. Ndipo pangano limene linachitika linati koma 2025 it is UTM 10. Ndiye nyengo iyi tikupempha mali no amipingo yonse tibwezereni pangano tinapangana lija kuti 2025 is for UTM. Ndipo ambuye tikupemphani lero tinapangana pangano kuti 2025 is for UTM, and you are the Almighty God. You've never disappointed anybody else, and you will never disappoint UTM. You've never disappointed whoever made a mistake, and you will never disappoint UTM. Mulungu ino amene mumaona mumavubisa mvula ndi oyipa yemwe, mumavubisa mvula ndi Satana yemwe, ndi okupha yemwe, ndi okuba yemwe, mumampasa chakudya. Ifeyo simutiiwala lachiwiri pangano limene tinapangana Kamuzu Institute for Youth kuti 2025 ndi chaka cha UTM. Ena janati yayi ine ndikhala zaka 5 nanga zakoma lero mawu amene ndimafuna kumalizira ndi awo. Atsogoleri tikamabwera chaka chachiwiri cha president amakhala akudziwa kuti akupita kokapuma. Chaka chimene president amagwira ntchito zimakhala zaka zoyambirira zaka 5. Ngati zaka 5 izizi ma president onse akukaka
muno koma maliza akapasana malizi komanso ena amene analepera 2020 kuti sanachite bwino tisayerekezenso kupereka mipando imeneyi. Tanena pano mwanzeru mwazizi wanoka pajainiwo makonda kulemba kanyu kumatukana tilibe ntchito olomuta kutukwana suka kufoterani kunali anzana amene munalanda chipanicho koma sana tukwane anangokusiyani those are gentlemen koma ino mafika pano ndikumatukwana ndiye usokalache kumatukanaso nzimayi ngatine ambuye mlenda kuti mutamulenga nzimayi mnati zili chani zili bwino wina yeye sana bwera pano natukana nzimayi mukachite nawo. Tupepede Malawi musafotera anthu amene kupita ku retirement wina aliyese akamapita kopuma samagwira ntchito ngakhale ukwati ukatha palibe amene amatenga chovala kungulira akazi chakuti kuli judgment ni mawa ngakhale ukwati ukatha palibe amene amatereka madzi kuterekera mamuna aje kwatula takale kakali pano mukafotera UTM ani Dr. Daliso Kabambe ambuye tikuyembekezera voti yanu mulungu tikudikira voti yanu lachiwirino mukafotera UTM mulungu the first vote is from you heaven because we made a covenant with you and we were expecting you to vote for UTM and for the Malawians to vote for UTM. As you are voting for UTM, you are voting for Dr. South Silima. May he so rest in peace. As you are voting for UTM, you are voting Dr. Daliso Kabambe for the money to be in your pocket, for the ways that you come for the Malawian, for the good roads, for the good houses. You are voting for your jobs. You are voting for your education. And may God bless you as you go voting come 16 September. Amen. Chipagira Mamba, UTM, Sokololatu, Lowala, Labino, Lafiga, Dr. Daliso Kabambe. Choyamba ina president Chifulaja Nthawi nimafuna ndukupatseni ule mwapadera ndikukulandirani kuno kuchikawo ule muso ukapite kwa first lady atu wiki ya mawai Mai Bridget Kabambe landranulemu secretary general atu landranulemu Mai Patricia Kaliati landranulemu chifukwa cha Nthawi ndikuti tikufuna president atilankhule ndimafuna maulemu watu wonse akhale mchimake akuluakulu achipani ma MP atu makansala atu region yonse ma constituencies onse landiranulemu a president
ine zolankhula zambiri ndilibe. Tsiku la lero ndili ndi chimwemwe chachikulu kwambiri chifukwa mwagwira ntchito yopambana mu dziko la Malawi. And ife achipani cha UTM, we are very, very proud of you. Tikukunyadirani. A president monga mmene nalankhulira kusapitwa mwationetsera ife Amalawi dziko lonse kuti kodi president amafuna kuti azipanga chani. President sayeneka kugona mu ofisi. President amayeneka kuyendera dziko, mwapita kumpoto, mwabwera pakati, mwapita kummawa, kumpuma, mwabwera madera onse. Timati tikalankhula nanu muli kuno, mawa muli kwina. President wa dziko azipanga choncho. Ayeneka kukhala mtsogoleri. Amalawi pepani, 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 pepani. Munimvesese bwinobwino. Ntchito ya president imene tikupanga ija inali interview kuti titsankhe mtsogoleri. President asagone pa ntchito yake. President asapereke kulephera kwake kwa anthu ena. Akapeza anthu akusokoneza mafuta amangidwe, asanene kuti ndizapasa ntchito imene ndizamanga ndikazalowa mboma. Akaona kuti kuli makateo zamene akusokoneza anthu ake kuti akusowa chakudya, agwire ntchito yake. Ntchito ya upresidenti siyomvera anthu chisoni amene akusokoneza dziko. Dr. Daliso Kabambe ndiye presidenti amene ali ndi maqualities okwanira kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa mavuto amene ikukugona. Amalawi tandimvereni, Amalawi tamvetsetsani. Tisayese zida. Dziko lili pa mavuto ili. Dziko lili pa moto ili. Tisapange zinthu za mabanja, tisapange zinthu za mtundu, tisapange zinthu za chigawo. Tigwirise nzeru za mtsogoleri amene tingamusankhe kuti alitukire dziko lathu. Chipani cha UTM ngati mukukumbukira bwino inu, malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amalankhula momveka bwino. Chipani chisi cha munthu, chipani chisi cha mtundu, chipani chisi cha chigawo, chipani chindi cha Malawi. Ndipo amanena kuti tisafera mbendera yathu ya dziko la Malawi. Amene tikupanga ndale za UTM lelo, ikafika nthawi yopuma even ine tisiye tapase so the other generations to carry forward the flag. Palibe anthu amene adasankhidwa kuti azakhale ma president m'mabanja mbawo kapena muzigawo forever. Every Malawian aliyense ali ndi kuthekera kotukula dziko la Malawi. Chipani cha UTM chikutero. Katiye tipange ndale zotisinde dziko lathu. Dziko lindilolemera. Tisiye kumapempherera madzi mbali mwa nyanja mvula ikachedwa. Madzi sitikugwiritsa ntchito mokwanira. Nthaka yathu sitikugwiritsa ntchito mokwanira. Migodi yathu sitikugwiritsa ntchito. Anthu amene tili nawo ochuluka ambiri akusowa ntchito. Akumanena Kabambe pa anthu 100 aliwonse kuno ku Malawi, anthu 91 sali pa ntchito. Ife sitikumva chisoni chifukwa chani. Tilankhule motani, mavuto mukuwaona. Mtengo wa chimanga ukafika 85,000 nthawi yokolola. Fetereza 100,000. Misewu yophwanyika zimene tikumanena kuti taoni olo kunoko kuplantaye. Katiyeni mukaone mmene akugona anthu, zimene akudya zomvetsa chisoni. Pa 16 September Kabambe alilankhula dziko. Manifesto ya UTM mwaimva. Anthu enawo manifesto yawo mulibe chilichonse chofuna kutukula dziko. Tengani gawo Malawi.
ukasankha utsogoleri wabwino kuti ana athu ndi dziko lathu lipite patsogolo, titukule dzikoli. Chimene tili nacho ife, it is this country, it belongs to us all. Let's change this country for the better. Tilisinthe dzikoli kuzera utsogoleri wa Dr. Daliso Kabaka. Anena bwino adanena anzanga pano, muntu tili naye ndi kaswiri wa chitukuko ndi chuma. Lero ndimafuna ndikufunseni funso, chifukwa chani Abakiri Muluzi zinthu zikusokonekera adasankha kaswiri wa chitukuko ndi chuma kuti akhale president wa dziko? Amadziwa kuti dziko likufunika akaswiri, and anthu amenewa amachokera ku Reserve Bank of Malawi. Abingu aja adali deputy governor of the Reserve Bank. Munthawi imeneyo munthu anali governor of the Reserve Bank, wamkulu wa banki. Titasintha, tamvesesani bwinobwino chonde, tisinthe this country for the better. Osamvera chisoni wina aliyese. Ina president kumaliza kwanga ndi uku, ndakondwera kwambiri lero chifukwa anyamata ochuluka aku DPP ndi ku Malawi Congress anena, ndipo tamva kunena kuti ine ndimakonda Congress, ine ndimakonda DPP, koma for the sake of this country I'm going to vote for Dr. Daliso Kabaka. Kubayamika kwambiri anyamata ochuluka magolo watu amene muli muzipani zina amene mwavomereza kuti manifesto yabwino yokonza dziko lathu ndi manifesto ya UTM. President Bijimene Sangala, congratulations for the great campaign. Well done, Your Excellency. Thank you very much. Sigo Mukwambira, Vice President Atu. Sigo Mukwambira, Vice President Atu. Amini wana Vice President Atu, Ajika Ojino, and Richard Makondi. Sigo Mukwambira Nyamata, Sigo Mukwambira Zimai, tibikilize programu yetu. Sigo Mukwambira tibikilize programu yetu. Mbarwanga seze Gibson takuona ungopitira ku stage ko seze upita ku stage ko ndikuuza nthawi yokuti tiyambepo kule wathu panthawi ino. President mundirole ndapemphe a secretary general wathu olemekezeka bambo William Kalonga kuti akufunse ina president muyankhule ndi mtundu wa Malawi komaliza musanakhale president wa dziko lino la Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri anyamata morala kundiranje ule mwanu mulandira chibagera mmamba aliyense. UTM tsogolo lathu UTM moto. Zikomo kwambiri. Ule moyamba ndipeleke kwa president. Kupanga limene lachiweke lino akhala a first lady amenewo ya president ati. Ule muwina ndipeleke kwa a vice president wagwira ntchito damandika kuno kumwera kuno, wagwira makampeni ambirimbiri timaona Musapitwa, Blantyre, mwaendendea president kwena pali boss. Tukwateni ulemu nditi kuvulene kateni. Mama Patricia Galiati. Amen.
ine nchito lero ndine secretary general kuzera mwa mayi amene akuzanikale kuti ukakula uzisiyira ena awatu andisiyira usekretary general inotsa kuzisiyira ena weti zo kwambiri anzanga nonse kulikulu mulandire ulemu wanu ma MP, ma councillor, ma regional governors, ma district governors, ma directors of women tinakudalira kwambiri mwakula ntchito itamandika ine matsuwano mamvakale eti akuti ndi azusi a president koma anthu ambiri mmati samayankhula panopo ndikufuna ningoyankhula zinthu ziwiri zitatu musamamvere masekretary general enawa ongolumbalumba si ntchito yathu ifere kuti tizingolumbalumba ya pandimva eti ntchito yathu ndikuyendesa chipani kuchokera kuma structures mpaka kupita kuti kuchonda ndechoyambirira ndisanapitirire ndikuthokozeni amalawi a UTM kuyambira day 1 imene chipani chichinabadwa 2018 kufika na lero ndi chipani chimene chathamanga kwambiri kupeza anthu ochuluka madera mwathu tizombere m'manja zipani zina zimangoti kukwera chagwa ichi chingopita kuti chingopita kutobo anthu akuchidikirira chipani chimene chikuti chipange zakupya ndeti sapange zinthu za tulo iyayi china ndimati ndikukumbutseni kuti 2019 tinapangana kuti awa atisokoneza kwambiri asokoneza chuma cha dziko lino anthu ena akuzikundikira akupanga chani tisamayiwale zimene zijaira amene mukunena kuti ampingo anatilangiza ifeyo gwirizanani ndi enawa kuti muwachotsepo awawa zimenezo musaziwale iya muzikumbukire lachiwiri lino palibe chifukwa chokuti anzathu achabwererenso mkoma asapange chani zimene sadapange nthawi tikumvana eti asabwererenso mkoma anzathu achaiyayi tinachosa tinatani amene tikufuna kuchotsa lero ndi achani alero eti ndeti sabwererenso kumbuyo iyayi tilozedwa athu anena kale afrodokisi apo kuti muzazimbira nokha muzazilira nokha zichocho tisalolere zimenezo ifautemu tayesesa kwambiri kufika levo ya lero kwauza amalawi ubwino wa ifeyo mamanifesto athu ndiomveka bwino palibe chipani china chilichonse chimene chatulutsa manifesto ngati ya UTM Malawi anthu amene amatha kumva pakali pano bwana amva osamva akaoneka kuti ochongako tikumvana eti amene akakukuta mano akazililire yekha amene anenera nzake koma mwapadera ndimafuna ndichithokoze chipani chachokera kutali kwambiri pali anthu ena atotokera mu mtengomu mwina amabwera ndizolinga zina koma anthu ambiri amene tili nawo pano takanilirana limodzi mpaka uzafika date la lero tikuthokozeni na chilazulu pano yamangana palibe zokuti lomwe belti ndiyokusa palibe sizingateke pakali pano tipanga zinthu za mtundu wina kuchilazulu anthuso adakwaso kuti zili bwanji zinthu bwana ndisathe nthawi ine mawanga ndi amene amene nati madzulo ano nditenge ndikukhulupirira kuti mundithokozeranso anthu amene achisunga chipanichi kufika date la lerolo achina akweni awa ndandani mundithokozere ndithu simasewera kuchipeza chipani chidakali mgwiro chonchi panali anthu amene achivutikira anthu ena ndi amene alimwalirira atimwalirira anthu Saulo Chilima ndikukumbukire Saulo Chilima bwana mayi anga last time tikutseka pano mayi anga Malemu anali apa anapereka interview pamene papo anamwali apa 10 May 2024 Saulo Chilima wamwali apa 10 June defended days andikumalira kwa mayanga Saulo Chilima anakapene for the whole day osachoda kufuna kusanzikana ndi anthu akuchiraso zimenezo zimandiriritsa ndimazikumbukira abe getipitirize mtima wa Saulo Chilima mafuna kuti chipani chichende motani bwana ndikuzuseni mwayankhule kwa mtundu wa Malawi chinantindi chimene chili pano pa Njamba zikomo
Libereke ule members onse a Central Committee amene muli pano. Libereke ule mkwama regional governors nonse amene muli pano. Ma directors amai, ma directors anyamata nonse. Libereke ule mwaukulu kwa ma shadow MPs and shadow councillors nonse amene muli pano. Libereke ule mu Libereke ule mu ine ndiri bwino ndipo ndine okondwa kuti madzulo ano ife UTM tikutatseka kampeni ya 2025 pano pa Njamba. Choyamba ndithokoze chipani chonse cha UTM kuti tingatsatsekere kampeni yathu mu nthawi ya madzulo ngati ano kuti mwatilolanga pamene kunasipitira 20 tingatapemphera masanawa kubwera madzulo ngati ano as a party, as one family tingate tonse pamodzi kubwera kutsatsekera kampeni. Ndikuthokozeni kuti ndikoyamba chipani muno mdziko la Malawi chingathe kupanga msonkhano wake madzulo pa Njamba. Anthu ndikukhalabe ali kaunyinji monga mabwerera madzulo ano. Imeneyo ndi saini chisindikiro chonena kuti chipani cha UTM ndi chipani cha mphamvu. It's a mighty UTM party iyokha imene ingathe kupanga zimenezo. Chonero ndikuthokozeni kwambiri. Chachiwiri chimene ndifuna ndinene ndikunena kuti mmene tikutsekera kampeni fa UTM monga anenera director
youth tifuna usa Malawi kuti ife a UTM ndife chipani chimene chidapangidwa kukhazikitsidwa ndi malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, mzimu ause mumtendere. Iwawo malemu achina amene ankakhazikitsa chipani cha UTM adali ndi nkhawa zitatu ku dziko la Malawi. Nkhawa yoyamba ndiyonena kuti azitsogoleri amene takhala nalo dziko lino la Malawi anali azitsogoleri amene amasankha na mitundu, azitsogoleri amene amawasiyanitsa kugawanitsa Malawi. Pakakhala president wochokera ku gulu la lomwe amangolemba ntchito alomwe okhaokha, kupereka makontrakt kwa alomwe okhaokha, kuyang'anira kwambiri anthu achilomwe okhaokha. Tribalism, nepotism and cronyism inali order of the day dziko la Malawi. Komanso tikatenga munthu wa president wakuchokera kwa achewa, amalemba achewa anzake okhaokha, zabwino zipite kwa achewa okhaokha, anthu otigawanitsa omasankhana mitundu. Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amafuna pakhale chipani chosayang'ana mtundu wa anthu koma choyang'ana Malawi yense, united Malawi mmodzi, ife kuyang'anana ngati amodzi. Imeneyo ndenali value ndi principle ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, our founding president, amanapeza chipani ichi cha UTM. Chotero ife tonse a UTM timatengana ngati ana kamodzi. Sanje tuchitipa, we are one Malawi. Ndife tonse ana ambendera iyi, ana Malawi. Simene malemu adafuna kuti tikhale amodzi. Ndiye chifukwa kana kazi ka chipani cha UTM. Chachiwiri chimene malemu Dr. Saulos Klaus Chilima adafuna kuti dziko lino lichite ndiye kuthana ndi katangale. Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima adaona kuti katangale ndi amene akutibwezeretsa mbuyo Malawi, akutikadikitsa kuti Malawi titukuke. Amaona azitsogoleri akamapanga kampeni, mwina ali mgalimoto imodzi, mwina ali nyumba imodzi, ali ndalama zochepa, akamapanga kampeni. Koma akawina kukhala president wa dziko lino mukanthawi kochepa, akupezeka ali pa mndandanda wa Malawi olemera kwambiri dziko lino la Malawi. Amalemera anthu amenewa chifukwa cha katangale. Moti muonetsetse ma president amene takhala nawo dziko lino ali pa mndandanda wa anthu olemera kwambiri dziko lino. Ambiri ayiwo ndipo ngati si wonse analemera chifukwa cha katangale. Anthu ena ndale amene ali pa mndandanda wa anthu olemera kwambiri dziko lino analemera chifukwa cha katangale dziko la Malawi. Malemu ankadana kwambiri ndi mchitidwe wa katangale kuti ndi umene akutibwezeretsa mbuyo. Ndi chifukwa chakadakhazikitsa chipani cha UTM kuti chikhale chipani chothana ndi katangale once and for all. Chachitatu, pokhazikitsa UTM ankafuna pakhale chipani chimene chingathane ndi mavuto a njala once and for all. Pakhale chipani chothana ndi umphawi umene Amalawi akuvutika nawo once and for all. Pakhale chipani chothana ndi kusatukuka kwa dziko la Malawi, kumachedwa dziko losauka pa mayiko onse a dziko lapansi. Amafuna chipani chimene chingathe kukhazikitsidwa chipange transform Malawi, Malawi akhale wabwino. Zimenezo zimene malemu ankafunira dziko la Malawi, ndi chifukwa chake anakhazikitsa chipani cha UTM. Chotero ife lero ndife okondwa kwambiri tili mchipani chimenechi. Ife tinatenga ma values a malemu, mzimu wa malemu Saulos Chilima uli mwa ife. Wina aliyense wa ife tipite patsogolo molimba mtima, titane ndi kusankhana mitundu, titane ndi katangale, tikonze dziko lathu litukuke lipite patsogolo. Chotero madziwano amene tikutseka kampeni
tikutseka kampeni pokumbukira zimene malemu adafuna zichitike dziko la Malawi, zimene malemu adayembekezera kuti ife tizichite. Chotero ife we are carrying the burden ya malemu, tanyamula ntchito za malemu, ife tinavala ntchito za malemu. Tonsefe ife ndi amene malemu adatisiya ndi cholinga chona kuti ife tikapititse patsogolo ma vision ziyang'aniro zawo zimanafuna dziko lino zichitike. Chotero ife monga iwo adafera mbendera iyi, ifenso tonse tidzafera mbendera imeneyi, mbendera imene malemu adafera. Chotero ife sitiopa, ife sititopa, ife sitifowoka, tipita chitsogolo ngati UTM. Ndipo ngati UTM ife tikulowa mboma pa Tuesday, Amalawi atifotera ngati UTM. Pachitatu nitokoze mwanjira apadera pamene tikumaliza tikutseka kampeni yathu ya UTM ya chaka chino. Nitokoze mwapadera aliyense wa ife chifukwa cha ntchito yabwino imene mwagwira. Anthufe tili ku opposition sikophweka kupanga kampeni, koma chipani chonse kuyambira Secretary General, ma advisors, ma vice president, ma regional governors, ma members onse Central Committee, ma members onse ANEC, ma shadow MPs, ma shadow councillors, mwagwira ntchito yabwino ya kampeni. Mwagwiritsa ntchito ma resources anu, cholinga tipule Malawi pa moto. Mwagwira ntchito yabwino kwambiri yotamandika. Ine ngati president wa UTM ndikufuna ndikuthokozeni nonse pa ntchito yabwino imene mwagwira. Amalawi anzanga, UTM yakupatsani the best presidential candidate. Tinapanga ma presidential debate, ena adathawa ma presidential debate, osafuna kubwera kudzafotokozera Malawi kuti ndi chani that they are offering this nation. Alibe agenda imene akupanga offer kwa Malawi. Ndi chifukwa chake adathawa. They were so disrespectful to Malawians. Osabwera ku presidential debate kusafuna kuti auze a Malawi zimene adzachitire. Taking Malawians for granted, taking Malawians for a ride. Malonda anji amusaka andukanga tikwangwa kuopa kapanga presidential debate. Mugaona mene zachitikira ku presidential debate kuja. I have no doubt mutapereka Marikis anachita bilondani, UTM has offered to Malawians the best presidential candidate. Mkomwe Amalawi ndikupempheni. Kodi munthu ngati wakana kubwera ku presidential debate, what reason is there yakuti tikamvotere munthu amene uti? Chowafoterera ndi chana ndo amene achawo. Ndikupempheni Amalawi mmene kutseka kampeni, palibe chifukwa chokawafotera anthu amene athawa kupita presidential debate. UTM is offering the best presidential candidate. Pambali pa
ward. Tili ndi ma MP 170, tili ndi ma shadow councillors opitirira 400 amene UTM yakhazika akuyimira UTM. Mukaona mmodzi aliyense payekha, they are the best candidates ngati ma MPs ngati ma councillors. Chotero Tuesday likubwerali mukavotere president wa UTM, mukavotere MP wa UTM mdera lano, mukavotere councillor wa UTM mdera lano. Madzulo ano mundilole ndilankhule mfundo zingapo. Mfundo yanga yoyamba, achinyamata munimvere bwinobwino, komanso ife tonse munimvere bwinobwino ndi dziko lonse la Malawi. Ndifuna ndilankhule ku dziko lonse ndi mtundu wonse wa Malawi madzulo ano. Funso loyamba ndifuna ndichite nalo ndi chifukwa chani Amalawi akulira ndi kukwera mitengo kwa zinthu. Ndi chifukwa chani mitengo ya zinthu yakwera monga mmene yakwerera. Mitengo ya zinthu yakwera chifukwa ma president amene ali pa ballot Mulungu wa Tuesday adagwetsa mphamvu ndalama ya kwacha. Amene acha ndi amene ali responsible pakukwera mitengo kwa zinthu Malawi muno. Mu nthawi ya malemu angwasi pamene ndalama ya Malawi kwacha inali ya mphamvu yofanana ndi ndalama ya dola, $1 equals 1 kwacha, zinthu zinali pa mitengo yomverera. 1 tambala timatha kugula chinthu, 5 tambala timatha kugula chinthu, 20 kwacha inali ndalama yambiri, 50 kwacha inali ndalama yambiri, 500 kwacha inali ndalama yambiri. Koma chifukwa cha president amene ali pa ballot aja, amene adakwetsa mphamvu ndalama ya kwacha, zotsatira zake mitengo ya zinthu inakwera, yakhala ikukwera. Mayiko ngati America, mayiko ngati UK, mayiko aku European Union samalola ndalama yawo ikwe mphamvu, samalola devaluation, samalola depreciation ya ndalama yawo, samailola ndalama ikwe mphamvu. Ndi chifukwa chake malemu angwasi sanalole ndalama ya dziko lino ikwe mphamvu. Komanso mukumbukire malemu apingu adanena mkakale kuauza IMF, International Monetary Fund, ine sindingakwetse mphamvu ndalama ya kwacha. Chifukwa ndikakwetsa mphamvu ndalama ya kwacha, Amalawi alira moyo uwawa. Sanakwetse ndalama ya kwacha mphamvu ngakhale dziko limodzi. Chotero mu dziko lino la Malawi ndi ma president awiri wokha amene adakhalako dziko lino sanakwetse mphamvu ndalama ya kwacha, malemu angwasi, malemu apingu. Koma ena onsewa akhala akukwetsa mphamvu ndalama ya kwacha. Chotero madzulo ano ndifuna ndilankhule ndinu, ndilankhulenso ndi mtundu wonse wa Malawi. Mukamalira kuti mitengo ya zinthu yakwera, mukamalira kuti shuga wakwera mtengo, mukamalira kuti bread wakwera mtengo, mukamalira kuti mkaka wakwera mtengo, mukamalira kuti rent yakwera mtengo, mukamalira kuti pa transport yakwera mtengo, amene adapangitsa kuti mitengo ya zinthu ikwere ndi ma president amene ali pa ballot, amene afuna mukavoterenso Tuesday likubwerali. Mukaganize mwanzeru. Kwa ine si cha nzeru ngakhale pang'ono, amene aja they do not deserve our vote. Apangitsa moyo wa Malawi kukhala owawa. Musakavotere ama president amene anagwetsa mphamvu ndalama ya dziko lino ali ma president, apangitsa kuti umoyo wa Malawi
Malawi ukale wawa mukamagula zinthu botula mukaona kuti 50 kwacha sikugwira ntchito 500 kwacha sikugwira ntchito inatha mphamvu ndi chifukwa cha mapresident amene muulamuliro wawo adagwetsa mphamvu ndalama ya kwacha lero akubweranso afuna mwavotere chonde Malawi ndapota nanu musavotere mapresident amene agwetsa mphamvu ndalama ya kwacha amene apangitsa moyo kuwawa akabweranso ngati mapresident kuyambira lachiwiri ndopita kutsogolo agwetsanso mphamvu ndalama ya kwacha tikhala tikukukutika tikhala tikulira chotero zimene wanena Fredo ife tikusambireni m'manja madzulo ano zinthu zikamadza kwera mtengo chifukwa mwasankha anthu amene magwetsa mphamvu ya kwacha cholinga mitengo ya zinthu ikwere chotero mudziwe ichi ndi chisankho chimene tikapange Tuesday kusankha anthu amene apangitse kuti chuma cha dziko lino zinthu zipitira kukwera mtengo kapena musankhe UTM imene sidzagwetsa mphamvu ndalama ya kwacha ndi cholinga mitengo ya zinthu itsike isakwere. Chachiwiri ndafuna ndikuwuzeni izi kunena kuti amapresident amenewa mmene amagwetsa mphamvu ya kwacha china chimene chinachitika nchonena kuti mitengo ya zipangizo za ulimi idakwera. Fetereza mu nthawi ya ngwazi mmene dola imafanana ndi kwacha fetereza anali 6 kwacha koma fetereza wachoka pa 6 kwacha per bag lero wafika 157 kwacha per bag chifukwa mapresident atatu amene ali pa ballot Tuesday anagwetsa mphamvu ya kwacha. Pogwetsa mphamvu ya kwacha zapangitsa kuti zipanga makwacha ambiri mpaka na 157,000 kwacha tikule bagi limodzi la fetereza. Chotero lero njala ili kunjaku it was manufactured by anthu amene ali pa ballot next week. Munthawi ya ngwazi mmene fetereza anali 6 kwacha per bagi aliyense amatha kugula fetereza mosavuta. Chotero kumamidzi kwathu fetereza anthu amatha kugula chimanga chimachokera kumudzi kubwera muno mtawuni. Lero chifukwa fetereza wakwera chifukwa cha mapresident amene ali pa ballot amene agwetsa mphamvu ya kwacha fetereza lero anthu akumudzi akukanika kumfikira. Lero chimanga chikuchoka mtawuni kupita kumudzi. Chotero ndafuna ndikudziwitseni inu anthu apano pamodzi ndi Amalawi onse kuti anthu amene abweretsa njala dziko lino la Malawi ndi anthu amene anakamwa president a dziko lino pogwetsa mphamvu ya kwacha anapangitsa fetereza mitengo kwa zinthu amene adapangitsa ndi mapresident amene ali pa ballot. Kukwera mitengo kwa fetereza, kusowa kwa chimanga, kukwera mitengo kwa chimanga, njalayi amene anapangitsa ndi mapresident amene ali pa ballot on Tuesday. Tikavote mwanzeru, tisakavotera anthu amene aononga dziko lathu. Mbali yachitatu mapresident amenewa pogwetsa mphamvu ya kwacha zinapangitsa kuti zipangizo za mafakitale
kale ma raw materials akwere mtengo pamene anthu ndalama alibe. Chotero ma business ambiri akhala kusautsika kuvutika, mapeto ake ma companies ambiri anatsekedwa. Mu nthawi ya Ngwazi kuno ku Blantyre mbali ya kumakata kumakhala ma company akuluakulu David White and Sons, River Brothers, Butter Shoe Company, Universal Industries, Noel, ndi ma company ambiri kumene kucha. Ndalama ya Malaikwacha ili ni mphamvu, makampani amaenda bwino. Anthu amapita kumene kucha ma shift, enda kuyamba 6 koloko mamawa kweruka 2 koloko, enda kuyamba 2 koloko kweruka 8 koloko madzulo, enda kuyamba 8 koloko madzulo kweruka 6 koloko mamawa. Chotero weekend imakhala yodzipepesa ndi Bata ndi Wanderers ku stadium. Nthawi imeneyo Malawi kugwira ntchito. Koma chifukwa wa president amene ali pa ballot on Tuesday, mmene akhala kugwetsa mphamvu ya Kwacha, ma business ambiri asokonekera, chuma cha asokonekera, apanga malosesi, lero onse anatseka, kumakata ukuyinga ku museum kumanda, ma business onse anatsekedwa. Anapangitsa kuti ma business watsekedwe ndi ma president amene ali pa ballot on Tuesday. Lero madera ngati ano anthu amakhala kuno ndicholinga azikagwira ntchito ku mafakitale. Kutseka kwa mafakitale kucha kwapangitsa kuti anthu ambiri m'Malawi muno akhale pa ulova. Inu nonse muli pa ulova, mudziwe izi. Ulova wanuwo anachita kuupanga, anadaupanga ma president amene ali pa ballot on Tuesday. Zikakhale kwa inu ngati ulova sukupwetekani kavotereni. Inu amene muli alimi ngati kugula mtengo wa fetereza sukupwetekani otula mukavotera amene achadapangisa acha. Inu amene kukwera mitengo kwa sinthu sukupwetekani mukavotera amene acha. Koma madzulo ano ndimafuna ndikuwuzeni kukwera mitengo kwa sinthuku adapangitsa ma president amene ali pa ballot on Tuesday. Kutseka kwa business adapangitsa ma president ali pa ballot on Tuesday. Kusowa kwa chakudya dziko lino njalayi anayipangitsa ma president amene ali pa ballot on Tuesday. Tikamapita kuvota Tuesday tikadziwe tikuwavotera anthu amene adapangitsa mavuto amene tikudutsamo, kapena ife tikavotere UTM imene sakonze mavuto. Mbali yotereza ndalama ya Malaikwacha ikakhala ya mphamvu, munthu umatha kugulira sochuluka. Chimodzimodzi boma nalonso limatha kupanga sochuluka ntchito za boma. Ndi chifukwa chake ndalama ya Malaikwacha ili ya mphamvu. 1 kwacha equals $1. Ndi chifukwa chake malemu a Ngwazi adapanga chitukuko cha mbiri, cha misewu, cha zipatala, cha masukulu ndi zina zotero. Chimodzimodzi malemu a Pingo nawonso ndalama adayipanga kukhala ya mphamvu sanalole igwe. Ndi chifukwa chake adapanga zitukuko zambiri za misewu. Ndi chifukwa chake lero Amalawi amavomera ma president ndi awiri wokha adakhalako kutukula dziko la Malawi, a Ngwazi ndi a Pingo. Ena onsewo amagwetsa chuma cha dziko lino. Mukayang'ane palibe chimene anapanga choloseka mukachiloze against their name. Chotero pa Tuesday mmene tukavota mukadziwa kuti ma president ena onse acha palibe choloseka chitukuko chimene adachipanga ali pa president mu nthawi yawo. Zaka 5 zawo simungaloza adapanga chani, chifukwa amakhala bize kugwetsa mphamvu ya ndalama zakwacha. Chuma cha boma chimakanika kupanga china chilichonse. Chotero ife pa Tuesday tukumemana Malawi mukavotere UTM. Ife UTM tikalowa mboma UTM. Ine ndine dokotala, udokotala wa ine siwoti mwadwala muli ndi tsoto pa mimba ndiye mundipeze ndikuchekeni nditenge zotupazo ndizitotokole ndizichotse
mumimbamo ndisokesoke mukhale bwino iyayi si udokotala wa ife umenewo ya udokotala wa ife ndalama ya dziko yadwala yapenga mmene yapengera ya Malawi kuti 500 kwacha ndi chisude chopanda ntchito 20 kwacha ndalama yopanda ntchito 50 kwacha yopanda ntchito 2 tamba yopanda ntchito 1 tamba yopanda ntchito udokotala wa ine ndiye woitenga ndalama ngati imeneyo kuying'amba tichotse zoyipa zonse tiyikonzekonze kuyitsoka tiyipasenso mphamvu zake ngati kale. Udokotala waza chuma ndio umeneyo ziko mabayi udokotala waza chuma ndio umeneyo udokotala waza chuma ndio umeneyo Zambia mugafunse Zambia ni kwacha itasuluka ngatasulukira atoi adachotsa maziro awere Kenya ni shilingi mugafunse ku Kenya itapenga ngati atoi anachotsa maziro awiri kuipatsaso mphamvu ifaitire tikala mboma tikutsakonzanso chuma chimene akuluakuluwa achiononga ndicholinga chakuti Malawi kwacha tibwezerezenso mphamvu zake zakale zija tikapanga zimenezo ndiye kuti chuma cha dziko lino chidzakhazikika chidzayamba kuyenda bwino. One, tikapanga zimenezo mitengo ya zinthu idzatsika tidzapanga kuti umoyo wa Malawi udzayambe kufewa umoyo umene walimba lero tikakonza chuma cha dziko lino kuperekanso mphamvu ku ndalama Malawi kwacha chuma cha dziko lino chikakonzeka mitengo ya zinthu idzatsika. Chachiwiri mitengo ya fetereza idzatsika fetereza sazadutsa 50,000 kwacha iya tikapanga zimenezo ndiye kuti ulimi tayamba kukonza komanso tidzaonetsetsa nkhani ya ulimi tayambiranso fetereza sabute program tikapanga dayambalemo apinga mutalika talimikitsanso ulimi wanthirira tidzatsirira 1 million hectares muzaka 5 tikapanga zimenezo tizizalima kawiri kapena katatu tikatero nkhokwe zidaliko dayambalemo apinga mutalika ndangwazi midzimu zidzabwereranso Amalawi adzayamba kudya katatu tikazapanga zimenezo. Chuma cha dziko lino ndiye kuti mabizinesi adzayambiranso kuzibuka adzayambiranso kuyenda bwino chotero ife mabizinesi tidzayika fandi yapadera ya 500 billion kwacha chaka ndi chaka kuntchito za mapakitale cholinga makata abwererenso ngati kale zinthu zonse zimene tasiya kupanga dziko lino tikumangoyitanitsa kunja zija tisiye kuyitanitsa kunja tiyitanitse machinery tiyitanitse ma equipments tiyitanitse ma plants osiyanasiyana titsegulenso mafactory athu zinthu zonse tizipanga toka kumakata kunja chotero Blantyre ibwererenso ngati kale economy city working Blantyre makampani osiyanasiyana anthu azikagwira ntchito makampani ameneku masala adzakhala bwino zinthu zatsika mtengo Amalawi umoyo udzabwererenso ngati kale nthawi ya ngwazi ngati kale nthawi ya pingu imeneyo ndiye promise ya ife kwa Amalawi akativotera pa Tuesday pano mulungu wa mawa. Komanso tikayipatsa mphamvu ndalama ya dziko lino chuma chikakhazikika ndiye kuti boma lidzatha kupanga zambiri ndi ndalama zake ifenso tidzakonzanso ntchito za boma ine nakhako budget director tidzakonzanso ntchito za boma tidzaonetsetsa tamanga misewu yambiri tamanga zipatala zambiri tili ndi 100 billion kwacha agenda ya konsola iliyonse timange mazipatala timange masukulu timange misewu tikonze za madzi tikonze za magetsi zonsezo zidzabweretsa ntchito zambiri zidzathandizanso kuti dziko
lathu liyambe kutokoka. Titsayikanso thumba padera la 500 billion kwa chaka ndi chaka ku ntchito za migodi ndi cholinga tidzatsekule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Tikapanga zimenezo ndiye kuti anyamata ambiri malo wapita kuchoni kufuna ntchito, mapita ku Zambia kopapera kufuna ntchito, anyamata ambiri apeza ntchito migodi ya dziko lino komanso tilandira masalari ngati ku South Africa. Chimenecho ndiye chitukuko cholozeka chimene malemu athu Dr. Saulos Klaus Chilima adafuna chipani cha UTM chichite, chithandize kuthana ndi kusankhana mitundu, chithandize kuthana ndi katangale, chiyike ndondomeko zabwino zopanga transform dziko lathu likhale dziko labwino. Dziko lathu ndi dziko losaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Anthu atinyoza kwa nthawi yayitali, misewu yathu yosakhala bwino, zipata zosakhala bwino, masukulu osakhala bwino, anyamata athu ali pa ulopota onena anyamata akuzunzika. Dr. Saulos Klaus Chilima anafuna dziko lisinthe cholinga anyamata tapatse dignity yawo, anyamata akhale ndi moyo wabwino. Amayi ambiri amene ma business sakuyenda, Dr. Saulos Klaus Chilima anafuna amayi na business awo aziyenda bwino, umoyo ukhale wabwino kwa ife tonse. Dr. Saulos Klaus Chilima anafuna dziko lino litukuke, likhale ndi misewu yabwino, likhale nzipatala zabwino, likhale masukulu abwino. Ifa UTM tili ndi mzimu wa malemu Dr. Saulos Chilima, tikufuna ife tikapititse patsogolo zimene malemu adafuna zichitike dziko la Malawi. Chotero ife sititopa ndipo tigwira ntchito tionetsetsa kuti chimene cholinga chimene anachikhazikira UTM cholinga chimenecho chakwanitsa. Ndi amene Amalawi onse amene atopa ndi kukwera kwa zinthu, Amalawi onse amene akudandaula ndi nkhawa ngati akukwera kwa federesa ndi kusowa kwa chakudya, Amalawi onse amene akudera nkhawa ndi ulova umene wavuta kwa anyamata athu, Amalawi onse amene akudera nkhawa ndi business amene sakuyenda, zonsezi mavuto onsewa apangitsa na president amene mukapeze pa ballot ndi presidential candidate wa UTM yekha amene ali ndi mzimu wa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amene akufuna kudzasintha dziko lino likhale labwino. Chotero mugwama pa dziko lachiwiri mukapotere UTM, UTM yokha imene ingathe kusintha dziko lino lipite patsogolo, ndi UTM yokha imene frekonsenso chuma cha dziko lino kubwezeretsa mphamvu kundalama dziko lino, cholinga dziko lino liyambe kutukuka, anyamata apeze ntchito, mitengo ya zinthu itsike, mitengo ya federeza itsike, anthu angapeza federeza chakudya chikhaleko, migodi litsekule, anyamata apeze ntchito, mafakitale litsekule, anyamata apeze ntchito, plantaya ibwererenso plantaya ngati kale. Ndi UTM yokha. Chotero ndikumemeni pa Tuesday zelawireni mmawa mukapotere UTM, Ifa